Гэр бүлэ гэһэн үндэһэтэнэй түсэлэй хэмжээндэ Буряад Уласта бэелүүлэгдэжэ байһан «Эдэбхитэй үндэр наһан» гэһэн программын ашаар наһанайнгаа амаралтада гараһан зон сүлөө сагаа һонирхолтойгоор үнгэргэхэ аргатай болоо. Тиигэжэ Хориин аймагай гурбадахи үеын ехэ һургуулиин оюутад үшөө нэгэ амаралтынгаа үдэрые аяншалгада зорюулба. Хүн зон талаар ябаха дуратай байна, наһатай зон. Тиигээд даа, бүхы наһаараа хүдэлөөгүйбди даа, мүнөө газар харахадамнай болохо юм бэ гээд, иишээ тиишээ гэжэ байжа хөөрэлдөөд лэ, тэрэ университедтэй бидэ хаагуур энэ манай республика соогуур яһала нилээн ябанхайлди даа. Энэ Хэжэнгэ, Яруунаар нилээн ябанхайбди, нөөхи энэ старообрядцууд гэжэ нөөхи ходо телевизорээр харуулдаг гү, тэрэниие харахамнай яадаг юм бэ. Ехэ һургуулиин оюутад үглөөнһөө Зандан Жуу бурханда ошожо, гороолжо, мүргэжэ ерээ. Удаань Ярууна, Хори аймагуудай хилэ дээрэхи уран үгын шулуунуудай сэсэрлиг руу ерэжэ, мэдээжэ уран шүлэгшэд тухай элидхэл шагнаа. Шүлэгүүдые уран гоёор уншаа. Удаань аяншалгын «Алан гуа» комплекстэ ошожо амарһан байна. 2011 ондо манай Хориин аймагта университет третьего возраста гэжэ бии болоһон байгаа. Тиихэдэнь манай отдел энэ ажал даажа абаад, энэ ажал эхилээ һэмди. Тиигээд түсэб табижа, хэмжээ ябуулгануудые хээбди. Тиигээд ажалдаа гараһан ветерануудые, үүрэмдэг зонтой наһажаал зониие суглуулжа, энэ зургаан факультедтэ ябагты гэжэ урихадамнай, бүхы хэмжээнүүдтэмнай ябажа, дуратайгаар эхилһэн байна. «Алан гуа» гэһэн энэ туристический комплекс амархаяа ерээд байнабди. Энэмнай хадаа Жамбалдоржиев Бэлигтэтэн, Цэцэгма Дамбаевна, Бэлигтэ Баянович хоёрой гоёор түхеэрһэн гоё туристический комплекс. Эндэмнай Булган талада, Бабжа Барас-баатарай булган малгайгаа гээһэн газар гэжэ хэлэдэг. Энэмнай иимэ гоё үргэн тала, Булган тала гээд лэ нэрлэгдэдэг, гоё агаартай, гоё сэбэр аршаан уһатай. Эдэбхитэй үндэр наһатайшуул мүн лэ сүлөө сагаа «Илалта» гэһэн нэгэдэл руу ерэжэ, сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадажа байһан сэрэгшэдтэ далдалан халхалха хэрэгсэлнүүдые нэхэхэ хэрэгтэ туһалдаг. Аха нүхэдэй дундашагүй эршэ хүсэн нютагай залуу ажаһуугшадта тодо хурса жэшээ боложо үгэнэ. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Хориин аймагһаа.